بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله, чун имам аз-Загьабидин, رحمه الله, ЧӀехи гунагьар ктабдай 47 лагьай чӀехи гунагьдив агакьнава. Ва амни эсил-несил тегьне авун я. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم гьадисда лугьузва: инсанрихъ кьве хесет гала, ва амни куфр я. Сад лагьайди эсил-несил тегьне авун. Яни эсил-несилдикай, жи несилдикай, бубайрикай пис рахун, абур агъуздай гафар лугьун, себ гун я. Масадан ва я жуван. Ва кьвед лагьай хесетни мусибат хьайила са инсан кьейила, гьарай алатна шехьун я. 48 лагьай чӀехи гунагь البغي, гьахъсузвал, Аллагь Таалади эцигнавай гьарамрилай, сергьятрилай алатун, зулум авун. Ва акӀ ийизвайбур гьахъсузвал, гьахъсузвилел масабуруз зулум ийизвайбуруз Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда тӀал авай азабар ава лагьана хабар ганва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай: Аллагь Таалади жи хиве тунва, чаз эмир ганва, вагьй авунва, лугьузва хьи, чун тавазукар хьурай лагьана. Тавазукар, яни масадан вилик дамахарна, дамах кьуна, масад агъуз кьуна, жув вине кьун тавун я. ТӀимилдал рази хьун, яни скромность. Лугьузва хьи, гьатта сад садан вилик вине кьуна дамах тийидайвал, ва гьакӀни фурс гун тийидайвал. Имам Муслима риваятнава. Са сагьабиди Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: يا رسول الله, ваз аквазвайвал, Аллагь Таалади заз ихьтин аярвал, гуьзелвал ганва. Яни хъсан пекер алукӀдай, гуьзел пекер алукӀдай инсан тир, михьивилиз фикир гудай. Лугьузва хьи, гьатта заз кӀандач кӀанзава залай хъсан маса кӀвачин багъарни ктӀан. Яни гьатта кӀвачин багъар ктӀадайлани фикир гузвай инсан тир. Гьам масад агъуз кьун, жув вине кьун, яни гьахъсузвал ва я зулум, البغي гьам яни лугьузва. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, ва, البغي ам туш. Яни такабурвал ам туш. Такабурвал гьахъ кьабул тавун, Аллагь Тааладин аятар, гьадисар ва масад агъуз кьун я. Ва маса гьадисда хабар ганва رسول الله صلى الله عليه وسلمди, дишегьли жегьеннемда тунва писи себеб хьана. Ракӏарар, пенжерар кӏевна, фуни гун тавуна гишила рекьенва лугьуз. Я ахъайнавач, вичи фена недайвал гьанра жагъурна, я вичи ганвач. Гишила рекьенва лугьуз Аллагь Таалади жегьеннемда тунва дишегьли. Ва маса гьадисда رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, رسول الله صلى الله عليه وسلم лянет авунва а кас, вичин лишан чан алай гьайван эцигзавайди, яни яракьдал ядай вахтунда лишан кьун, гьайван эцигна. Ва и гьадисрай чаз аквазва хьи, гьахъсузвал, зиян, зулум инсанризни къадагъа авунва шариатди ва гьакӀни гьайванризни. Абдуллагь ибн Масуда رضي الله عنه гьадисда лугьузва, вичиз лукӀ авай тир са бенде. Вичи гьам катазвай хъел атана, кьулухъай сада лагьаналда: اعلم أبا مسعود. Чир хьухь, эй Аба Масуд, Абу Масуд. Вич ажугъламиш хьана хъел авай вахтунда вичиз чир хьанач ам нин ван ятӀа. Мукьув агатайла акуна хьи пайгъамбар я, صلى الله عليه وسلم. Лугьузва: إن الله أقدر عليك منك عليه. Ам ви лукӀ ятӀани, амма Аллагь Таалади валайни пара гьахъ ава, яни Аллагь Таалади вавай ката жезватӀа, Аллагь Таала, яни вавай ам ката жезватӀа, Аллагь Таала, яни ви вилик падни кьаз жез лагьай чӀал я, أقدر عليك منك عليه. Яни катамир лугьуз кӀанзава. Зулум ийимир лугьуз кӀанзава رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз. Абдуллагь ибн Масуда лугьузва, вичин гъиляй къунчи аватналда رسول الله صلى الله عليه وسلمдин гьайбетдай. Ахпа ам, яни, лукӀ ахъайна, лукӀвиляй акъудналда вичи, шариатда лукӀдиз зулум авур вахтунда адан каффара лукӀвиляй акъудун я. Ва маса гьадисда атанва, лугьузва хьи, Аллагь Таалади инсанриз азаб гузвай касдиз азаб гуда къияматдин юкъуз. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва гьадисда: ни муагьид яна кьейитӀа, лугьузва, гьахъсузвилел, ада женнетдин нини гьисс ийидач. Ва ада женнетдин нини, лугьузва, 100 йисалай гьисс жезватӀани, яни 100 йис амаз. Муагьид лагьайла, мусурман тушир кас я. Мусурман уьлкведиз атанва, мусурман уьлкведин чӀехидан разивилел, гьадан ихтилатдал рази хьана, архайин хьана. 49 лагьай чӀехи гунагь. Яракь кьуна мусурманрал атун, вияр экъечӀун, дуьньяда фасад авун, такфир авун. ЧӀехи гунагьриз себеб кьуна масабуруз кафир лугьун. Аллагь Таалади лугьузва хьи, вичиз такӀанзава лугьузва, гьахъсузвал ийизвайбур. Маса аятда лугьузва хьи, Аллагьдизни ва Расулдиз асивалзавайбур, абур, лугьузва, ачухвилел рекьелай алатнавайбур я, чӀуру рекье авайбур я. رسول الله صلى الله عليه وسلمдин гьадисда лугьузва, имам Бухариди риваятнавай: ни вичин мусурман стхадиз я кафир лагьайтӀа, а гаф гьабурукай садал хкведа лагьанва. Гьелбетда, а лагьанвайди гьам тушиз хьайитӀа, вичел хквезва гьа гаф. Ва имам аз-Загьаби رحمه الله и чӀехи гунагьдал, идакай рахаз кӀанзава хаварижрикай. Хаварижар маса мусурманар такфир авуна, кафирар, кафир я лагьана, гьабур динда авай туш лагьана, ва вияр экъечӀун гьалаларнавай са тайфадикай рахазва. Ва абурни бидат агьлияр я. Исламда ан виридалайни зарар авай шар тайфа я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, заз абур акунайтӀа, абур за вири рекьидай. Ва чӀехи савабар ава гьа рекьел гьатта чан гайитӀани, гьабур арадай акъудун зегьмет къачуназ хьуй. Ва гьелбетда, адан вилик пад къуват авай, яни гьукуматди мусурманри кьуна кӀанзава абурун вилик пад, абур гьина аваз хьайитӀани. Бидат агьли я ва чӀехи гунагь сагьибар я абур. Гьатта бязи алимрини абур динда амач лагьанва. Амма пара алимри лагьанва хьи, мусурманар язва, гунагьдин сагьибар абур, чӀехи гунагьдин. Хаварижар. 50 лагьай чӀехи гунагь — мусурманриз эзият гун, пис рахун ва себ гун. Аллагь Таалади муъминриз ва муъмин дишегьлийриз эзият гузвайбур гьахъсузвилел. Абур лугьузва чпи чпел хиве кьунвайбур еке бугьтан ва ачух гунагьар. Аллагь Таалади маса аятда лугьузва хьи, ولا تجسسوا, тажассус ийимир. Ам сад-садан гуьгъуьна хатай, гъалатӀрикай, нукьсанрикай къекъвезва. Гьабур винел акъудун биябуриз кӀанз. Ихьтин пис ният ийизвайбуруз лугьузва хьи, Аллагь Таалади эмир гана: لا تجسسوا, тажассус ийимир. ولا يغتب بعضكم بعضا. Ва сада садан кьулухъ лугьузва гъибет ийимир. Гъибет, رسول الله صلى الله عليه وسلم гьадисда лагьайвал, маса мусурман стхадикай рахан я. Гьадаз хуш тушир гафар лугьун. Гьадаз хуш тушир гафар лугьун, вуна гьахъ лугьузватӀани, эгер вуна гьахъ лугьузвачиз хьайитӀа, бугьтан ийизва лагьай чӀал я, ам гъибетдилай чӀехи гунагь я. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, вун мусурмандикай рахан, гьам алачир чкадал гьахъ лугьузваз хьайитӀани, гъибет я. Ва амни Къуръанда кьенвай стхадин мейитдин якӀукай незвай хьиз мисал гъанва Къуръанда. رسول الله صلى الله عليه وسلمди гьадисда лугьузва: إن الله يبغض الفاحش البذيء. Гьакъикъатда Аллагь Таалади такӀан я а инсанар. Яни эдебсуз, айиб, пис, фагьиша гафар гвайбур. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم гьадисда лугьузва: كل المسلم على المسلم حرام، عرضه وماله ودمه. Гьар са мусурмандин намус, мал-девлет ва ви, яни чан, маса мусурмандин вилик гьарам я лугьузва. التقوى هاهنا. Гьа им я лугьузва такъва, гьим я Аллагьдикай кичӀе хьун. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Са мусурман жувалай са кӀус агъуз кьван са гаф лугьун, гьам гунагь язва. Имам Тирмизиди риваятнава. Гьадисда лугьуз, маса гьадисда лугьузва, имам Муслима риваятнава: المسلم أخو المسلم. Мусурман мусурмандин стха я. ГьикӀ стха жезвайди? رسول الله صلى الله عليه وسلم давамарзава: لا يظلمه, ада зулум ийизвач. ولا يخذله, ам куьмексуз тазвач. Гьам алачир чкадал гъибет ийизваз хьайитӀа, гьадан пад кьазва, гъибет ийиз гузвач. КилигайтӀа, гъибет акъвазарзавач, терг ийизва межлис. لا يخذله, ам куьмексуз тазвач. ولا يحقره, ам тагькъир ийизвач, яни жувалай агъуз ийизвач пис гафарал ва яки. Ахпа гьадисда мад текрарзава: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Жувалай са кӀус агъуз кьун масад, гьам гунагь язва. Аллагь Таалади Къуръанда лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. А инсанар мусурманрин, муъминрин арада пис кӀвалахар хьун, гьабур биябур хьун, гьа и кӀвалах кӀанзавай инсанриз, яни мусурманар агъуз хьана кӀанзава, гьабуруз са пис кӀвалах хьанайтӀа, гьабуруз са шей хьанайтӀа, гьабур биябур хьанайтӀа, гьабурувай хатаяр акъатнайтӀа, вирида вилик ачух хьанайтӀа, гьикӀ кӀанзавай инсанриз, лугьузва Аллагь Таалади, еке тӀал авай азабар ава дуьньядани ва ахиратдани. Дуьньядани ва ахиратдани. Алимри лугьузва, тафсирчийри, има гьакӀа рикӀин амал я лугьузва, кӀанзава мусурманар агъуз хьана, гьабуруз са леке хьана, гьабуруз са леке хьана, гьабуруз са пис кӀвалах хьана, гунагьдиз аватна, биябур хьана. Бес гьикӀ хьуй лугьузва гьадал амал ийизвайбур, яни я мез рахазва, я са кӀвалах ийизва, гьам гьакӀ хьурай лагьана. Бес гьабур кӀвалах гьикӀ хьурай лугьузва? РикӀин амал, яни рикӀиз гьакӀ кӀан хьана лугьуз, Аллагь Таалади лугьузва хьи, لهم عذاب أليم, абуруз тӀал авай азабар ава дуьньядани ахиратда. Бес гьикӀ хьуй ам амал авурла, мецелди ва яки гъиливди? رسول الله صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Мусурмандиз себ гун фасикьвал я, чӀехи гунагь я. Ва адахъ галаз дяве тухун, кацунар авун куфр я. Ам гьадалайни чӀехи гунагь я. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. А кас женнетдиз фидач, идан шардикай вичин къунши саламат туш. Къунши рикӀ архайин туш, ида зиян гузва. Идан зияндикай саламат туш. Гьа гьахьтин зиян гузвай кас женнетдиз фидач лагьанва. Мусурмандикай рахазва. Ва маса гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьузва: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. Валлагьи, ам инанмиш хьанвай туш. Валлагьи, ам инанмиш хьанвай туш. Валлагьи, ам инанмиш хьанвай туш. Вуж я ам, я رسول الله, лагьайла, лугьузва хьи, а кас, адан къунши саламат, архайин туш лугьузва идан зияндикай, мецекай, гъиликай, амалдикай. Ва маса гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьузва хьи, Аллагьдикни ва ахиратдик вуж инанмиш ятӀа, лугьузва хьи, къуншидиз эзият гун тавурай. Ва маса гьадисда лугьузва хьи, вуж Аллагьдикни ва ахиратдик иман гъанватӀа, къуншидиз хъсанвал авурай, жедайвал. Гьадисда атанва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз лугьузва: фулан дишегьлиди югъди сив кьазва, йифди капӀ ийизва, амма меце инжиклизва, эзият гузва къуншидиз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, ада хийир авай туш, ам жегьеннемдиз физва. Ва маса гьадисда атанва, лугьузва хьи, кьенвай инсанрикай, дуьньядилай фенвайбурукай хъсан кӀвалахрикай рахух, хъсан хесетрикай рахух, пис кӀвалахар ва пис хесетрикай рахамир лагьанва. И гьадисрилай чаз аквазва хьи, чан алай ва гьатта кьенвайбурукайни хъсан рахана кӀанзава, гъибет ийимир лугьузва. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузвани, са инсанди са инсандиз лагьайтӀа: эй Аллагьдин душман, ва гьам гьакӀа тушиз хьайитӀа, а гаф вичел хквезва. Бухари ва Муслимда ава. Ва маса гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва, вич мираждиз фейила вичиз цӀурун кикер алай инсанар акуна, чинар ва хурар пад-пад ийизвайла. Абур вужар лагьана хабар кьурла, инсанрин якӀар тӀуьнвайбур я. Жаваб ганва. Инсанрин якӀар тӀуьнвайбур, гъибетнавайбур. Идакай, адакай раханвайбур, ва лугьузва хьи, ويقعون في أعراضهم, идан, адан намусдикай раханва. Гьадисра атанва, виридалай чӀехи гунагьар, диде-бубадиз себ гун ва я ки пис рахан, хабар кьунва сагьабийри: يا رسول الله, са гьадисда атанва, лянет ийизва. Яни диде-буба лянет авун виридалай чӀехи гунагь я лагьана. Сагьабийри лугьузва: يا رسول الله, себ гьикӀ гуда вичин диде-бубадиз себ гудай шей я, я гьахьтин инсан жедани? Лянет ийидай, себ гудай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: ида маса бубадиз себ гузва, ада ида бубадиз. Ида маса дидедиз гузва, ада вичин дидедиз. Ада ида диде-бубадиз. Яни себеб жезва вичин дидедиз маса себ гун. Гьам жува себ гайи хьиз гьисабзава, رسول الله صلى الله عليه وسلم гьакӀ лагьанва. Имам Бухариди риваятзава. 51 лагьай чӀехи гунагь Аллагь Тааладин эвлиянриз эзият гун ва душманвал авун. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. А инсанар, муъмин папариз ва муъмин итимриз, муъминриз гьахъсузвилел эзият гузвайбуруз, эзият гузвайбур, абур чпи чпел кьунва еке буьгьтанар ва чӀехи гунагь ачух. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва гьадис къудсида, къудси гьадисда. Аллагь Таалади лугьузва: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Ни зи валидихъ галаз душманвал авуртӀа, за адахъ галаз дяве тухуда. Аллагь Тааладин вели лагьайла мукьув гвай кас, ва я ки авлия, мукьув гвай кас, яни иман гъана, такъвалу хьана, Аллагьдикай кичӀе хьана, чирвал къачунвай пайгъамбарар, алимар, салигь инсанар, сиддикьар, шегьидар, гьабурукай рахан, гьабурукай пис рахан, жи девирда алимрикай рахан. Алимрикай рахазва инсанар. Абурун як зегьерлу я лагьанва, яни абурукай гъибет авун, инсан зегьерламиш жезва, зегьер акатзава, са вахтунлай аквада хьи, акъида чӀур хьанва. Заз акурди, Аллагьдин эвлиянрикай рахайбур, алимрикай пис рахайбур, са кьуд-вад йисни алатнач, вични амач, я вичин берекатни амач, я са шейни амач, тӀварни амач, квахьна. Аллагь Таалади дяве тухвана а касдихъ галаз. Аллагь Таалади дакӀан жезва. Я гьатта и дуьньяда амаз адаз азабар къвезва. Аллагь Таалади гьелек ийизва ахьтин инсанар. Са чӀавузни абуруз берекат ганвай туш. Чаз аквазвайвал, имам аз-Загьабиди رحمه الله, гьакӀа мусурманрикай рахан ахьтин гунагьар, ахьтин гьадисар атанва. Ахпа бес гьикӀ хьуй и Аллагь Тааладин мукьвал инсанар, алимрикай рахазвайбурун гьал? فقد آذنته بالحرب. Аллагь Таалади лугьузва хьи, за адахъ галаз дяве тухуда. Аллагь Таалади галаз дяве нивай тухуз жеда? Яни Аллагь Таалади ам дакӀанзава, адаз са чӀавузни берекат гудай туш. Ваз аквада хьи, са арадилай исятда акваз-аквада Къуръандай аят, гьадис лугьуз, са арадилай гьам гьич диндан амачиз. Аллагь Таалади дакӀан жезва ахьтин инсан. Маса риваятда атанва, ни вичиз пара кӀанзавай вичин дуст, алим, салигь инсанар, яни иман гъана, такъвалу хьанвай, чирвал авай, гьабуруз эзият гайтӀа лагьанва, захъ галаз дяве тухвайди я. Суал, эй мусурман, алимрикай рахазвай, вавай Аллагь Таалади галаз дяве тухуз жеда? Гьадисда атанва Бухаридин: فقد بارزني بالمحاربة. Захъ галаз дяве тухуз кӀанзавай инсан я, захъ галаз душманвализ кӀанзавай инсан я. Алимрикай вуж рахазватӀа. Имам Муслима риваятнавай гьадисда Абу Бакр Сиддикьаз вуч лугьузва тамаш, رضي الله عنه: يا أبا بكر، إن كنت أغضبتهم فقد أغضبت ربك. Эгер вуна ажугъламишна, хъел гъанватӀа а кесиб мугьажирриз, кесиб мугьажирар, эн виридалайни Аллагь Тааладин мукьув гвай инсанар тир. Яни رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз виридалайни пара кӀанзавай асгьабияр тир. Кесиб кӀвал-югъ авачир мугьажирар тир Мединада авай. Абу Бакраз лугьузва, эгер вуна гьабуруз хъел гъанватӀа, вуна ви Раббидиз хъел гъанва лагьай чӀал я. Яни абур валай ажугъ хьанватӀа, вакай ажугъ атанватӀа, Аллагь Таалади вакай ажугъ атанва лагьай чӀал я. Абу Бакр Сиддикьаз лугьузвай гаф я им. رسول اللهди صلى الله عليه وسلم. 52 лагьай чӀехи гунагь. КӀвачин кӀаламдилай агъуз шалвар алукӀун. Изар, яни винелай алукӀзавай шей, итимриз хас я им. Папариз агъуз хьайитӀани, чилик галукьайтӀани хъсан я. الله سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تمش في الأرض مرحا. Жув-жувалай рази яз, Аллагь Таалади ганвай няметар рикӀелай алудна, фурс гваз, дамах ийиз жуван няметар рикӀелай алудна, лугьузва хьи, жув-жувалай рази яз дуьньядай экъвемир. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم гьадисда лугьузва: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. Имам Бухариди риваятнава: кӀаламдилай агъуз гьикьван агъуз хьанватӀа, гьам жегьеннемда ава, цӀая ава. КӀвачин кӀаламдилай агъуз шалвар агъуз аватурда. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: لا ينظر الله إلى من جر إزاره بطرا. Яни инсанар агъуз кьуна, жув вине кьуна, гьадисди, Аллагь Тааладин аятар, гьадисар кьабул тавуна, жув-жув вине кьуна, и алукӀнавай шалварни чиляй изар винелай алукӀнавай, кӀаламдилай агъуз алукӀзавайбур, лугьузва, Аллагь Таала а инсанриз гьич килигдач. Гьадисда лугьузва, Аллагь Таала пуд касдиз къияматдин юкъуз килиг хъийидач, абур гьич рахун хъийидач, абурухъ галаз михьи хъийидач ва абуруз еке тӀал авай азабар ава. Сад лагьайди المسبل. المسبل. Имам Муслима риваятнава. Шалвар ва яки изар кӀаламдилай агъуз авудзавайбур я. المنان. Кьвед лагьайди. Са садакьа гайила, са хъсанвал авурла чинлай алахьзава. Ва кьин кьазва ва табзава базардал, вичин шей маса гун патал. Пуд лагьайди гьам я. Ва имам Абу Давуда риваятнавай гьадисда къалурзава, са шалвардиз, яни са шалвардикай рахазвач, яни кӀаламдилай агъуз хьайила. Гьатта гъилин, рубашкадин, жигьетдин алукӀзавай свитердин хилярни артух кьадар гьакӀ яргъи хьайила, гьамани исрафдиз физва ва гьарам я, Аллагь Таала ахьтин инсандиз килиг хъийидач лагьанва. Килиг хъийидач лагьанва, ва гьакӀани кьилел алукӀзавай шейни артух кьадардилай артух яргъи хьайила исраф авурла. Имам Абу Давуда риваятнавай гьадис я. رسول الله صلى الله عليه وسلمди гьадисда лугьузва, имам Тирмизиди риваятнава, вичи сагьигь лагьанва. Лугьузва Жабираз, رضي الله عنه, رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва: إياك وإسبال الإزار. Килиг, изар кӀаламдилай агъуз ийиз тахьуй гьа, яни шалвар хьайитӀани, винелай алукӀзавай вуч хьайитӀани. فإنها من المخيلة, ам такабурвал я. وإن الله لا يحب المخيلة. Ва Аллагь Тааладизни, яни вине кьун, жува-жув вине кьун, фурс гун, жува-жув вине кьун, такабурвал гун дакӀанзава. رسول الله صلى الله عليه وسلم имам Бухариди риваятнавай гьадисда лагьана, чиляй агъуз ялзавач жува алукӀзавай пек, изар ва яки алукӀзавай пек, кӀаламдилай агъуз, чилик галукьзава, дабанда галукьзава, вичи вич такабурвал вине кьуна, вич вичелай рази яз. ГьакӀ алукьзавайди Аллагь Таалади къияматдин юкъуз а инсандиз килиг хъийидач лагьайла, Абу Бакр رضي الله عنه кичӀе хьана лугьузва: يا رسول الله, зи изар, яни винелай алукьнавай шей я, аватзавай вахтни жезва, лугьузва хьи, за гьа аватур гьа сятда хкаж хъийизва. Яни аватна тазвач. Гьамиша хкаж хьана ава, ну аватзавай вахтни хьайила за гьа сятда хкаж хъийизва. Яни лугьуз кӀанзава хьи, я Абу Бакр رضي الله عنه, зунни гьа гьадисдив акатзава. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إنك لست ممن يفعله خيلاء. Вуна вун вине кьуна, жувалай рази яз, такабурвал аваз ийизвач кьван лугьузва. Яни Абу Бакраз лугьуз кӀанзава хьи, вун абурукай туш. Имам Муслима риваятнава, Умаран хва Абдуллагьа лугьузва, رضي الله عنهم, вичин изар кӀаламдилай агъуз аватнавай тир лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم патавай фидайла, икӀ лагьаналда вичиз: Я Абдуллагь, я Абдуллагь, жуван изар хкаж ая. Вичи хкажналда. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьаналда: زد, мадни хкаж ая. Вичи мадни хкажналда. Лугьузва, гьанлай кьулухъ вичин шалвар лугьуда кӀаламдилай агъуз ават хъувуначир. Тамаш, асгьабри гьикӀ гьадис атайла, имам Муслим риваятнавай, сагьигь тирди чир хьайила кьулухъди, им رسول الله صلى الله عليه وسلمдин гаф тирди чир хьайила кьулухъди, сагьабийри гьикӀ амалзава тамаш. ГьакӀ тирвиляй Аллагьдизни ва Расулдиз абур пара кӀан хьанва. Гьа идалди, إن شاء الله, акъвазарда. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله, давамар хъийида.